le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sau o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Ia, e i ai le talitonuga o lea foi ua toe agai mai le tatou auaunaga i lenei vaega o le afiafi, ia e faaauauina le tautua masani a le siufofoga o le taeao fou i afiafi o aso lua, ia o aso lulu i nisi vaega o le lalolagi. Ia e toe faatalofa atu foi i le tautua ma le auaunaga lau siufofoga o le taeao fou i lau faafofogaaga Samoa, ia po o fea lava le tafa o lenei lalolagi o lo o maua mai ai ia le tatou faasalalauga tuusao atu i nei Long Beach, ioe, i California. Mo i latou uma e le silafia e le i oo mai i Amerika, ia pei o le aai ua faaigoaina o le Matafagaumi, po o le City of Long Beach, ia o i ina o lo o i ai le matou ofisa faasalalau o lo o faapea ona matou faatautaia ai ia ma auauna atu ia te oe Samoa i so o se tafa. o lenei kelope, le gata ia te au o nisi o ou uso faasalalau, ia ma le vaiaso atoa e feagai ai lenei tautua ma lenei auaunaga, ia ma le tautuaina o lo outou paia ma mamalu e le gata o polokalame faapitoa faapenei, ia e i ai foi nisi auaunaga, ioe, taeao foi la, ia ona sui foi lea o la outou vaai i le polokalame masani o le tautai ae galuega i tiute ma faiva, ia ma i ai ma le tatou polokalame foi lea ua faaigoaina o le Manuatele i le aso a taeao. Ia lea foi la e i ai ma fesili foi ia e fesili atu e tali mai, ia e maua ai foi faamanuiaga tau seleni. Ma o mea moni lava mea na, e le o ni mea e tau faapipii atu, o lona uiga e tapena lelei ia lau tali o le laitiiti lava le tupe e maua, 200, 300, 400, 500 e oo lava i le $1000, ia pe a oo ina faamalieina le finagalo o le o le a faatautaia le polokalame a taeao i le itula e 4 i le afiafi, ia po o le 7 le taimi o le tatou auaunaga lena i le afiafi. Mo taeao, ia faafofoga mai i le afioga ia Taulapapa Masina mo le faatautaia o le tatou auaunaga i lena taeao, ia mo le silafia e le atunuu nisi auaunaga a le tatou alaleo. Lea ua vaai atu i le tatou taimi, 25 minute tea i le itula e 10 i le afiafi. Aua ne i galo, o le toe louloua mai ma le toe lotulotu mai, ia o le faaauauina o le tatou auaunaga masani faatasi ai ma le afioga i le Minisita o Galuega ma Faigafaiva, o Faatoaga ma Faigafaiva. Ia lea la e mafua ai ia le faaauauina o le tautua lea. O le faamoemoe, ia o afiafi o aso Lua uma taitasi o le a faapea ai ona i ai le vaega lea o le tautua mo oe, ioe, ia po o le late night show, ioe, mo i tatou uma. Lea ua faasolo ina afa le itula e 10, a o le 11, ia e mafuta mai ai le tatou Malo o lenei afiafi, le afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. E ui ona o lea sa feagai le Palemene a le tatou atunuu, ia ma usugafono. E le i ai la sou taimi, e le i i ai se taimi o le tatou polokalame na faalogologo ai i le fono ananei ma ananafi. Se tamai taimi lava na ou faalogologo ai i le fono ananafi, ia mo le faailoaina o le Mataupu Tau Faaofi. Ou te le o iloa la i ai po o le a le tulaga ua oo i ai, ae manaia lava ia le fesili i ai ona faailoa mai lea e le Minisita nei le mea ua agai i ai le fono tele, ia le fonotaga a le Palemene a le tatou atunuu. Tele lava mea e tatou te fia fesili, tatou te fesili i ai i le audit, i le forensic audit, ia po o le a le tulaga o lo o i ai. Ioe, tele o nisi po o leaga o lea foi ua agiagi mai ia mafaufauga po o fea o agai i ai tupe ia na faaagaaga mo le vaega lea, mo le sailiga, o lea po ua fai ni sailiga pe leai, a o lea e vaai i le Tala o le Tupe, o lea e i ai tupe faaagaaga po o i ai lava tupe ia po o faaaoga. Le tele o le mau tala, ioe, felelei solo, ia e pei foi la o le tupe na faaagaaga mo le extension o le runway o le malae vaalele i Fagalii, lea foi ua salalau mai ma felelei mai faaupuga ma tala, ua tuu i le taga a le Minisita ae le o faia. Ioe, e le i faia. E pei lava o isi tagata e le i oo i Samoa o lea lava e i fafo, ae pei lava o tagata la na tutu i totonu o le malae vaalele ma latou iloa ai e le i faatinoina. E lelei manino uma mea na, ia pe a maua se faatalanoaga, ia, ma le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva i lenei vaega o le afiafi. Manatua foi a faapea e sosoo lava ni, ioe, ua uma ona ou tapenaina le tatou faigalotu i le afiafi analeila, sii ai le faafetai i le Atua, usu le tatou pese. O le taimi lenei, ia, ua manatu o lea o le a papaaveloa le tatou auaunaga, ta le itula e 11, oo mai le tatou malo i lenei afiafi. A uma foi la ia le faatalanoa, ia ona ou manatu foi lea ona malolo foi lea o le tatou tautua ma le auaunaga, ia se i aulia le itula e 4 i le aoauli o le afiafi i le aso a taeao e faaauauina ai ana tautua masani, ia aua lau faafofogaaga Samoa. O le taimi nei, usi mai lau faafofoga, ta atu sina pese lea, ia tatou te amata e te luelue mai ai, ia ma faatalitali ai le tatou malo i lenei itula afiafi. Usi mai lau faafofoga. Ua mavae atu aso lelei mo aku. Mafutaga ua e tu i la'u fatu. Masani ma peana iloaina. Sa siliona o ewa i le masina. Se ulo palama ua laiona toe lagona. I lo'u naunau atu i le lalelei o fofoga. Na o mea tiga na e tali ai ita. Se fugala au i taua mamae i le Oe o le rosa pua ina le manogi. Le tio fo'i le sa faamalosi. Ma avea le mana'o ma mea leaga. Ua tamaualuga lo talema lamalama. Se ulo palama ua laiona toe lagona. I lo'u naunau atu i le lalelei o fofoga. Na o mea tiga na e tali ai ita. Se fugala au i taua mamae i le Se ulo palama ua laiona toe lagona. I lo'u naunau atu i le lalelei o fofoga. Na o mea tiga na e tali ai ita. Se fugala au i taua mamae i le Ia. Ia. Ia, ioe, faafiafiaga a le alii o Wayno, o le pese originally from Tiamaa, na tusia e tama o le Tiamaa, ia le pei na toe usuina. Lea na fai atu le tatou IT, aumai se tatou pese luelue, ia ae aumai le tatou pese fusifusi a le tatou IT. Ia, ou te toe faatalofa atu ai Samoa i lau faafofogaaga i lenei vaega o le afiafi, ina ua 34 minute tea ai le itula e 10. Ua agai lenei vaega o lenei itulagi ina ua againa leva le afiafi, 11 midnight, 12, ia, a o lo o faapea lava ona faaauau le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ia, aua lau faafofogaaga Samoa i le taumafai lava e logo puialii, ia ma faamalieina lau faafofogaaga. Tasi o le mea, ou te manatu o lea faatoa e le i leva le afiafi i nisi vaega, o lea faatoa afiafi po nisi vaega. Ia, pei uma o Samoa i le taimi lenei, lea faatoa faasavali 6:35 Samoa i le taimi nei, aua e 4 itula e eseese ai tatou ma Samoa, o le 7 i Samoa, o le 11 i inei, ia le faamoemoe e oo mai ai le tatou Malo. O lona uiga o le eseesega o i inei ma Samoa i le taimi nei, ia o i inei ma Niu Sila, 5, 5 itula e eseese ai o Ausetalia ma i inei, po o le 7, 6, po o le, ia se mea faapena. O le taua lea o le silafia o vaega ia, e iloa ai le eseesega tele. E mafai si mamao, vavamamao. Ae oo foi la i inei i lenei atunuu, e tele le eseesega o New York ma i inei i California i taimi faatulagaina. Masalo o le 3 i le 4 itula e eseese ai New York ma i inei i California. E pei o le nai vaega na mo le silafia, ia e le faigofie i le galuega fuafua a lo tatou matai. Ia e ui ai i lea eseesega, a o lea lava e, lea ua mafanafana, o le tau mafanafana lea ua i ai matou. A o le faafetai i le Atua, e moni o le taimi lenei i le tausaga lea na tea nei, ua matua vevela lava le tau. A o le taimi lenei, ia o lea foi e pei la o lenei afiafi malu, fai si malulu o le afiafi. Ioe, pei o le, ae o lea lava e tatou te tilotilo i ai i eseesega o galuega fuafua a lo tatou matai. Ou te manatu o Samoa lava ia e tumau lona tau. E le tau leai se taimi foi lele faapea e i ai se summer, e i ai se winter ia tatou i Samoa. Ae pei ua i ai foi sina suiga, ua i ai le taimi e malulu ai tatou i Samoa. Toe Niu Sila na ua, ou te talitonu o Niu Sila i le taimi nei ua faasolo ina malulu. Ausetalia, faasolo foi ina malulu, matou lea ua oo mai le ma... A o le uiga la lea o le matagofie o le galuega faasoa a lo tatou Atua, o le aso, o lea vaitaimi o le tausaga, malulu outou i ina i Niu Sila ma Ausetalia, mafanafana matou, o le taimi foi ua mafanafana matou, ia ae malulu outou. Faiga ia o fofogia a lo tatou Matai e le mafai ai ona, ioe. Ou te faatalofa atu, Val Philly, ioe, o lo o mafuta mai, lea ua faapea mai 5:30, 5:30 p.m. i le afiafi i na i ia i matou i Niu Sila. Pito Leiataua, 339, Sydney, Australia, 339, lea ua 14 la itula e eseese ai tatou. 7 hours? Ia, ua 7 itula, ia se i faauta la i ai. Teal Solka, se i fesili atu lava, lea ua i luga i i, se i fesili atu lava i le Afioga i le Minisita pe o lava lafu povi i Samoa aua le atinae o aiga. I think cow's meat is the best investment for our people. Ia, se i ou tago e tusi i lalo lau fesili, a, po o lava, a, po o lava ia povi, o le sao lena. Se o le kafiola e alii mea alii koki fesili ai alii. Ia, malo fa. Manatua foi George lea na aumai lava le lagona o le Minisita e tau faaitiitia le faaaoga o manupapalagi, ioe, i faalavelave, ioe, o tatou aiga, taumafai e, po o le a se faiga e fai ai, ia taumafai e faasao nai, nai manu ia, ia mo aso leaga o le tatou atunuu. Ia o le manatu lena o le tamaitai o Teals, manaia foi lea, ioe, fesili faatupu manatu, ia pe a oo mai le tatou lo o faapea mai i tai tiai 37 e tea le 3 Brisbane, Australia. Ia, faafetai. Leala Forbes, Ana Kose, toe faatalofa atu i lau susuga, ioe, ua 335 Pimo here in Melbourne. Ia, malo faafetai Ana, faafetai tele mo lea faailoa ua faailoa mai ai. Laafa le 3 i Sydney, Australia, malo pito Leiataua. 5:30, Kaisalina Tamati, tufuga i Niu Sila. Virginia Tanao, faatalofa atu o Nasalio, Nasalio, MKN Masalio, New Zealand, 17 36, 17 o le a? O le lima, taimi leaga lea ua e talanoa mai i le taimi faamiliteli, 17, 16, 4, 15, ia o le fa, tea le lima, afa le lima ia te outou i Niu Sila, faafetai tele. Lua Tapu Bradford, ia faafetai le mafuta mai. Panapa Lafoai 30 e tea i le lima, taimi Niu Sila i le afiafi, 36 e tea ai, toatele i tatou ia mai Niu Sila, lea e tutusa lelei lava outou taimi. Australia, 3:30, Uilelea Mauigoa, faafetai le faailoa mai. Melu Sipaia, Fai lau tala i le matou aiga la he Hero PP e lelei le tautala sao mai le aua le pepelo. Loa ia malo faafetai Melu, malo. Leala Forbes, ia lena, faafetai Galo and Semisi Sepeti, ia faatalofa atu o lo o faapea malulu matou i Aotearoa, Joey Porotesano, malo le faamalosi mai i le tatou vaega mulimuli o le tatou tautua mo lenei afiafi. Ia. Tau tilotilo atu e i le isi tele ia o mataupu taua i mea na tulai mai Samoa, o le tala o le tau, afatia Savaii, ae i ai mafaufauga foi lele, o le mea lea pei ua tau polepole i ai, e le o, ta te le o popole, ae pei ta te ata foi ia i mafaufauga. O le tupu ae lava o le mea, pe pei la o le mea lea na afatia mai le matou motu i Savaii, ae aumai ai loa faavaloaga, ua aumai ai loa toso atu ai loa ma le Atua. Ioe. Pei ua aumai faavaloaga faapea, ia, o mea lava ia o lea ua agai i ai le faiga. Ae toso ae taumafai ia faaleagaina ai fuafuaga a le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. Tainane lava o lologa ma tulaga faapea, e pei ua aumai o mea na faia e le Atua talu ai le lē usitaia e Samoa. E malie, e malie le faalogologo, e pei o lea ua faapea le isi vaega i latou e a foi, e lagolagoina ia le Malo tuai, pei ua foliga mai ua faasala matou i Savaii e le Atua. Ioe. Pei ua faapea mai ua ala ona lologa faapea ia Savaii, aemaise lava si o matou nuu ma lalo i le Faasaleleaga numera 5. Ua pei ua foliga mai ua toasa le Atua ioe, ae fai mai ua ala ona faapea lologa, ona o Savaii lea na mafua ai ona tulai mai ia le faatuatua i le Atua Samoa. Ia se i faauta i ai, faauta i ai i mea ua toso i ai mafaufauga, even though o mo mea o natural disaster, o natural i le vaai a tatou, a lea ua tatou taumafai lava e toso mai, e toso mai le Atua. O le mea faigata tele lea Samoa, o le manao o le tagata e lolou mai le Atua i le mea e manao i ai le tagata. Ae faalogologo nei i isi polokalame i isi leitio ia e te faalogologo i ai, na e manino ai lea i lau tala lea e taumafai atu. Ioe. O tainane lava o mea ua, ia, pe mai foi se isi. O tainane lava o le mai ua leva ona mai sia toeaina po o sia loomatua, ia pe te i foi ua ta mai faafuasei atu ai o ta oti atu. Ia o le tala lava lea. Ia, o le mea lava lea e fai. O le mea ua faafofoga mai le Atua ua tele le a ma le a ma le a. Ae o le vaivaiga lena o lea o lo o tulai mai i le taimi nei. Ioe, tatou te vaavaai ai foi i mea o lo o tulai mai i le tatou atunuu, o si tamai faauli mai ao le lagi, o si tamai paū mai o timuga. Ioe. E ese le faigata solo o mafaufauga o tatou. E pei e faapena, tatou te vaavaai i nai pupu ia, i nai masei ia, tau e faaletonu, tainane lava o le timuga ua oo foi i le taimi o le, ae faitau lava ua soli faavae ma soli tulafono le faigamalo o lo o i ai i le taimi nei. O mea ia a le faigamalo i lalo o le faleie, lea ua aumai faaaliga mai le lagi, o lea lava ua tauau ina sao. O le matuā vaivai o nei mafaufauga sole. O le matuā vaivai ta te le malamalama pe faapefea, e faaifoi lota ola fetuunai fua i luma fua i tua, sole e soso ai le mafaufau i ituaiga mea ia. A o le fiafia, a talanoa mai nei tagata, sole ta te faapea ita o la e talanoa ata mai foi lele pei se mea malie. A ta vaai atu lava, e leai e le emo lava mata o la e fai moimoi, faamoimoi mai lava. E fai mai lava o le mea moi lava lea ua latou mai ma le mautinoa, o mea ia mai le Atua. Ioe. Ae toatoa lava si a tatou polokalame ma vaavaai totoa i ai. Pei ona ou fai atu, o le tatou polokalame e le o se, e le o au o se tagata o le Tusi Paia. Ioe, ae ou te fiafia i ai. Ae o le faaaogaina la o le Tusi Paia ma le suafa, o le suafa o le tai i nei mea tatou te vaavaai i ai, sole e le faigofie sole. Pei o tatou faaaogaina tatou te omai lava ma le mautinoa. Ia, lea lava ou te fai atu lau tala, tasi, lua, tolu polokalame, le polokalame lea na ou uma lelei ou faalogologo. Ou te le i faalogologo i nisi mea, a o le polokalame foi lele o le mea o le maleifua mai le taeao, polokalame faale-Tusi Paia. Aua lea o le taimi na uma lelei lau faalogologo ai, na uma loa lau faalogologo ai faatoa ou alu ese. A o le mea na ou te ofo ai, o le faaaogaina o le suafa mamalu o lo tatou Matai. Ia na oo loa lea i le taimi o le application, aumaiga le application, e gaoi Fiame ma lana Kapeneta, e fasioti tagata Fiame, o upu lava nei, e le, ou te le o suia se upu, o upu lava nei o lea e talanoa ai. E gaoi Fiame ma lana Kapeneta, e fasioti tagata Fiame ma le faigamalo. O mea leaga uma, ae fai mai la ma le tala, e le ni au tala ia e fai atu, o tala a le Tusi Paia. Matuai ofo sole, matuai o lou faanoanoaga, o le mea sili ai ona ou faanoanoa, e lau mai tagata la e lagolago i ai ma, sole, e lau mai isi patele, e lau mai isi faifeau, ioe, e lagolago i ai, o nofo lava ma i ni filemu e ou mata. Ou te faapea, e faapefea sole nei tagata ona o latou, o tagata aoaoina lelei, o i aoga Tusi Paia ma faamatala, ioe, tai 4 tausaga ae mai o lagolago le mea lea. Ae a e faalogo la i ai, na ona aumai lava o le mau, aumai ma le manatu autu, e ese ona aumai le manatu autu, ae sau ai ma le mau, e toso toso lava, e u lava le au, e u i le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Ona e te iloa oe, e valea ai le mafaufau o le tagata sole. E soso ai le mafaufau o ita e ta te nofo e tau faavasega. Na aumai lea o le isi mea talanoa atu ai lea ma le polofesa lea, lea e tau polofesa. Tasi lena mea matua ofoofogia i lau faalogo. Na ona sau lava o le sui e faia le faatautaia le polokalame, faamatala mai le tusi na faitau, faamatala mai pe moni pe a lana faalogo, ia lecture atu loa ma le polofesa lea. O le mea la ou te ata ai, ia na nofonofo loa lea o lau tama lea na faia le polokalame, ae sau lava le polofesa lea. Ioe. Ua ou faalogologo atu, o le matua out of context le talanoa mai a le polofesa ma le tusi faitau ma mea. Alolofa ia le aufaigaluega, se i o ane e faalogologo i ai ona outou silafia ai lea o le mea lea ou te talanoa atu ai. Ioe. Ae o le taumafai lava e lolou mai le Atua, ia au le Atua i mea la latou te finagalo i ai, ae taumafai e e ita le Atua, aua o a isi upu a ta tago e faamatala ai, a ou tago au e rephrase le mea lea, e taumafai e toso atu le Atua e au i le mea lea latou te manatu i ai, ae ita le Atua i ia Fiame ma le vaega. Ioe, e pei o le faanoanoaga sili lena i lou, vaai ou te le o taua se igoa o se tagata, ae o lea e lelei lou alu, aua e te ita ma e alu foi lea e faalogologo ai. Ae sole, ou te le iloa faamatala. E uma foi ata upu, e matuai ou le iloa faamatala ia ituaiga mafaufauga. O le mea malie, uma lana talanoa ma le polofesa, alu atu ai ma le toeaina lea lava latou te faaigoaina o le Taitai Sili, tuai pau lava points a le Taitai Sili sole. Ia ituaiga, ou te le malamalama pe faapefea sole na faia ituaiga auaunaga faapea. Ioe. O lau polokalame i i, tiga na palalau vale mai tagata, ou te le aveesea. Ioe, seivagana ua nofo ia le tatou IT tua ma aveese mai ia. A o au, ou te le aveesea se tagata pe palau vale mai i. O lou talitonuga, sau e palau vale mai i ma fale aoga i. A o le vaega la lea, e oo lava i le fai atu o le tagata foi lea la o le a ou fai atu le tala a le tagata na fai atu, o le tagata e lagolago i lau vaega. E faapea, tau le igoa o le tagata ma fai mai, aua e te aea, sole se ua galo ia te au le tala. E le se tala leaga, o la e aumai faafautuaga le tala, ae nonofo ai ma aveese. Fai mai, o le a faaalu oe i le vaaloa e te le mafaufau mai i i le tatou polokalame. Ona ou faapea lea lea, ae sole, ua uma ata tala e fetuunai ai nei ituaiga polokalame ma nei ituaiga mafaufauga faapenei. Ia, ia sau ai loa ma tala ia, ua latou iloa i latou, ia Minisita e toalua ma o la taitoalua, o i laua ia na oti ai le taulealea foi lea o Ituau. Ioe. O aso uma, o po uma e fai ai le polokalame lea, e aumai ai lava le tuuaiga lea, ua ia i latou igoa. Ioe. Manatua foi na fai foi le faiga a le vaega lea ia te au. Feliuai mai faapea i luga le laptop ma fai mai ua tumu ou ata tapue atu i hotel ma fafine i totonu. Ia na ou tali lea i ai ou fai atu, ia se i faafelelei mai luga. Ioe. Ia lenei lava ua toe fiu e faatali. Lea foi la ua omai ua uma ona threat au. A lea foi ua, leaga o mea ia e tau o threat, tau faamatau. Ioe. Lea ua tau faamatau le faigamalo o lo o i ai nei, o lo o ia latou igoa o Minisita e toalua ma o la taitoalua. O i latou tonu ia na oti ai ia le tama fanau ma e pele i loto ma aiga, o lea aiga. O le fesili tele lava, aisea le mea e tau ina faalealea faapea, a ua le o loa e momoli ia le mea pe a faapea o mea manino mea ia ua latou iloa? O le a le mea na le faafelelei ae i luga ou ata ia na faasalalau ma faaleaga ai au i luga o le... Aisea? Uma atu au, lea ua aumai le tau faamatau, ioe, ua ia i latou. Leaga o le mea tonu lava lea e tau faapalagi o le threat, tau faamatau. Ioe. A o le mea sili sole na ou ata ai, alu lena afiafi atoa o lecture le polofesa lea sole. Nonsense. Matuai nonsense lava. Ioe. A polofesa le mea. A o le polofesa le mea. O le lagilagi o le ioe. O fea tonu la o lo o tulai mai? A o le tatou faigamalo, Outou foi lena o lo o i totonu o Ausetalia, ua tatau ona fai se faiga sole. Leaga e a outou faalogologo i ai, e le o faaaogaina pei o lau talanoa lea ou te talanoa atu ai ia outou. Ioe. E talanoa mai i mataupu o le Tusi Paia. Ma tau mai ai ua fai mai Peteru, ua fai mai Iakopo, ua fai mai o oe Fiame e te fasio tagata. O oe Fiame ma lau Kapeneta tou te gaoi. O e faalogologo ona manino ai laia. Ae sau ai tua ma le tala, e le ni au upu, o upu a le Tusi Paia. E se i faauta i ai. Se i o tatou faauta i ai ioe, i le vaivai tele o le tagata. A o lea e nonofo atu le aufaigaluega a le Atua, aooga mai seminalio ma faitau atu le mafaufau o le tagata o lo o faia mai mea ia. Sole. Te ita foi ta te le iloa ni mea o le Tusi Paia. Ae a ou faalogologo nei i ai, e maniti o ta tino sole. Ioe. E maniti o ta tino. E alu alu lava na uma na faitau ma le Tusi Paia, faitau le tala, sau le mea e faamanatu e faatatau i ai le tala. Ae alu alu lava sole, se e uma ane lava le mea, e sasa si tamaitai Palemia sole. E sasa pala lava si alii o Laauli, e sasa pala le Kapeneta. Ioe. Aso uma, aso uma, aso uma. Se i va foi se aso se tasi. Se i faapea foi, ia, se i tau malolo lenei aso. Ioe. O aso uma, aso uma, o itula uma e aumai i luga o le anchor. Ioe, e aumai i luga o le uiga e ita. Ioe. A o atu foi la latou malo masani, malo foi ia e i ai le Taitai Sili, e i ai le hero, e i ai le polofesa. Ia na e faalogologo foi lea i ai i e latou Samoa, o lau tautua mo oe, a la lea ua ou fai atu, o lau tautua ou te taumafai e faamanino mea ia, e faamalamalama vaega ia mo lau faafofogaaga. Ioe. Ia, ou te le o fai atu a mea ou te tau faaleaga ia i latou ma le latou polokalame. But o lau vaega ou te, I love to analyze. So my analysis with these people here, ia, tailo ua ta le iloa faamatala. Ioe. Ae lelei lo tatou vaavaai i ai. Ua 1:00, lea toe 2 minute. Oo mai le tatou malo o lenei afiafi. Ia, atonu foi e tau i ai lau fesili. E tau i ai sau fesili i le tatou, po o le a se vaavaai i ai a le tatou Malo, ioe, le tatou faigamalo, leaga e le gata e pei ua tatou, ua tauila foi lo ta gutu i lea upu o le taufaaleaga. Ioe, o le taufaavalea, o le taufaamatau. Ioe, ua pei ua tau le iloa e lo ta gutu faamatala. Ioe. Ua ta le tatau faasolosolo ona ta valea e faamatala. Ae ta te manatu lava ta te augani i le uso ma si ona faletua. Ioe, ua tatau ona atamamai. Ioe, leaga o lea e mataitu le polokalame e i latou aoaoina lelei i afioga a le Atua. Mea na ou te le soona tautala tele ai i mea o le Tusi Paia. Aisea? E le i taitai lava lou iloa o le Tusi Paia. Ae pei ona e avatu faafautuaga, o le alofa, o upu lava o le alofa, o lea e taumafai atu ai. E le o se upu o se tau, e tatau ona faia mea uma ma le atamai. E tatau ona faia mea uma ma le atamai. Faia leaga, manatua foi e i ai le tala foi lea, e fai taliga o aupa. Ia ua sasa sasa si nei Palemia. Ae se i sasa foi i ni upu foi e ni, ae sasa i upu o le Tusi Paia. O le faanoanoaga lena i lou loto. Ioe. Tusa o lea ua fai mai, ua fai mai le Atua, o mea ia, ioe, e malaia le Tamaitai Palemia ma lana faigamalo. O i ai e faafofoga lelei i ai, ona outou mautinoa ai lea o le tala, o lena. A o le augani lava i le uso ma le faletua, e lelei ona toe liuliu le tofa. Ioe. O lea ou te talanoa atu faale-tagata aoaoina lelei lou mafaufau ina ia mafai ona toe... Afai o se ituaiga mea foi lea ua ui le mai ua le mafai ona toe fautuaina, ia e faigata tele la. Ioe. E faigata tele. Ia, pei o lea... Ae, se o lea ou te vaai atu i si au uo lea o Molioo, lea ou te vaai atu ia Molioo i luga i i. Molioo Andrew Mowat, Fiame is okay, but o Laauli nga e undermine Fiame ia ma faaleaga ai le Malo. E te iloa, faafetai Molioo ua e sau i luga o lau polokalame. Ou te naunau lava ta te talanoa, ioe, ou te naunau lava se i maua se ta taimi talanoa ina ia mafai ona fetuunai le maf... O oe o le tagata atamai, aoaoina lelei. Ioe. Ae ou te manatu o le a le mea feagai o oulua ma Laauli, ia e lelei le toe vaavaai totoa. Ioe. Lelei le toe vaavaai totoa, se le po pea se nuu. E le po pea se nuu. Ioe. Ae faafetai o lea ua ou vaavaai atu, ia o le afioga ia Molioo, ia pei e tasi lea tagata sa tele i ai tala, ia ma tulaga faapena. Ae faafetai o lea ua e oo mai i luga o lau tautua i lenei afiafi. Ae a faapea e i ai sou taimi avanoa, e lelei le ta talanoa. E lelei le ta talanoa ina ia mafai ona toe maua ia se avanoa lelei e toe fetuunai ai faale-mafaufau, faale-tagata soifua, ina ia... Ia, o lena. Faafetai Muaausa Iona Fuavaa. Ia pei o lena. O lau foi lea feedback mai Samoa, o le toatele o le atunuu, o lea lava ua latou lagolagoina ia le tatou faigamalo o lo o i ai i le taimi nei. Ia, o le a la le mea ua tatau loa ia i tatou? Aisea? Ua tatau ona tatou tutū i le faigamalo o le taimi nei. The government of today. Tatau ona lagolago. E le faapea o le natura o mea o le lalolagi lenei, e le o uma tagata i le itu e tasi. Faafetai, ia, lea ua oo mai le tatou Malo i lenei itula afiafi. Ia, ua vaai atu foi lau Afioga i le Minisita, e pei lava o le vaaiga fiafia lea e ao ona ou faatalofa atu ai ia te oe i luga o se talanoa fiafia i le loto faafetai i le Atua, ona o lea lava e te sagisagi mai ma faateleina, pei e te tupu agai i lalo, pei e faapena le lagona, ai ona o le fiafia o oe feagai e malu faatautaia ma tutaia ai le soifua ma le ola. Ui o lea, faafetai i le Atua ua maua lenei avanoa. E ui ina pisi ia le schedule ma tulaga faatulagaina o le soifua, ia o lea lava ua faaavanoa mai lou taimi, ia mo i matou i lenei itulagi o Amerika, ia ma le au mulimulitaia foi le tatou polokalame. Ae ui o lea, avatu ia lenei avanoa lelei mo lau Afioga i le Minisita, ia se i e faatalofa mai, leva ona talitali atu le tatou atunuu, ia toatele foi i latou o lo o lagolagoina, ia o lea foi e i ai ma nai a ta uo, se taimi foi fai mai i ai sau tala faafetai. Ia o Andrew Mowat, ia o mafai ona o le uo paaga, se le po pea se nuu, o taimi lelei, o taimi leaga, o le natura lena o le soifua. Avatu lenei avanoa, Laauli, Ia, aumaia e faatalofa. Malo le soifua manuia lau Susuga Tuilaepa, le fofoga foi o le tatou polokalame. O le siufofoga o le taeao fou. E fou le taeao. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama i le paia maualuga o le tatou televise faasalalau. E i ai le manatu maualuga o lo o manuia mea uma i lo outou alofaiva foi i feau ma tiute ma galuega o lenei aso. Aemaise foi le tolaulauina ma le logo puialii o si o tatou atunuu. Faamalo le galulue, faamalo foi le onosai. Ou te ofo alofa atu foi ma faatalofa atu i le faafofoga mai ma le tapuai mai ma le maimoa mai a Samoa i lenei foi avanoa matagofie, ia viia le Alii. Ou te talitonu ia o lo o manuia mea uma. Feagai foi i lenei aso i faiva ma tiute ma galuega ma lo tatou valaauina. Ia faafetai i le Atua ua maua foi lenei laolao. Ma o lea ua faatulaga le ta polokalame Tuilaepa i aso Lulu uma. E ta te le toe o ese ma le ta polokalame lena e uma mai loa le fono a le Kapeneta, aua o le aso Lulu le Kapeneta. Ia ou sau loa ou alu i le fono tatalo, ia ta loa le 7 taua, ae soalaupule loa le afa o le 8. Ia ae faafetai, faafetai o lo o manuia outou. Faatalofa atu foi i paaga uma lava o le tatou leitio faasalalau, tatou televise faasalalau. Viia le Atua ua toe maua lenei laolao tatou te fesilafai ai. Talofa lava. Faafetai. Ia, Laauli, o lou oo i le fale tatalo, ia, o le faamalosiau foi lena mo i matou uma lava, ia ma le au faafogafoga. Faafetai, ia tatalo mai mo lenei itulagi. Faafetai lava. Malo le usufono. Ou te faamalulu atu e le i maua sou avanoa i le fonotaga, a le si tamai taimi ananafi, ae le i maua, ou te le i manao, pau le mea lea ou te iloa na i ai ia se mataupu tau faaofi. A ua manatu e lelei le avatu pea o le avanoa nei e amata ai le ta polokalame, ia po o fea ua agai i ai le fono o lenei aso. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. O le fono lenei Tuilaepa e le o se fono e masani ai, ona o lea ua uma ona faataatia le tatou Tala o le Tupe. Ona tolopo loa lea o le tatou fono seia aulia le 2 i le 3 vaiaso. Ae peitai ua finagalo le Fofoga Fetalai ona o le tele o tatou Tulafono toe teuteu, Tulafono Tau Faaofi e 6 i le 8, ma ua tatau ai ona fai se fono faaopoopo. O le fono faaopoopo la lea ua alu. Ia, ae o talia ai le lipoti a le Komiti o Tupe, e talanoa ai le Tala o le Tupe, le budget, o le lea la amata le budget fou o le 2023 2024. Ae o le fono la lea e alu nei, o le fono o Tulafono Tau Faaofi. O ananafi, o le Tulafono Tau Faaofi o le toe aveina o le laiseneina o taavale sa i leoleo, toe faafoi i le Matagaluega laiseneina taavale po o le Land Transport Authority. Ua faia lea fuafuaga ona ua matauina, ia e faapea lava le soifuaga. E ese foi le vaai i le la taimi o le faigamalo na uma atu nei, ae ese foi le vaai i le tatou faigamalo ina ua tulai mai. Ua vaai ua o faatasi ia le Matagaluega o Leoleo ma le Matagaluega o le Land Transport Authority, ua lua ai ia, tulou lava, ua lua ituaiga leoleo i luga o le aualatele. O le leoleo o leoleo tulafono ma le leoleo o le auala aualatetele. O lona uiga, ua le iloa nei po o fea tonu le leoleo e tatau ona i ai le matafaioi e vaaia le tulafono ma le leoleo e vaaia tulaga tau taavale. Malie. E la ua filifili ai le tatou Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Matagaluega o lo o tauave e le Tofa ia Olo ma le Afioga ia Faualo, e sili pe a toe faamamulu uma le laiseneina o taavale ma le vaaiga uma o le laisene o tagata ma avetaavale, o le aoaoga o tagata avetaavale ma mea faapena, i le Matagaluega e vaaia taavale afi. Ae tuu pea le Ofisa o Leoleo latou te vaaia faasalaga foi lea i luga o le aualatele, o le saosaoa, o le lavevea, ia i le Tulafono, on the legal side. Ia, o lea la sa faaofi ai le Tulafono ananafi, a o lea ua pasia aloaia i le aso, o le a toe ave uma le laiseneina o taavale ma le laiseneina o tagata ma mea uma lava i tulaga tau driver's license. E toe faafoi pea i lalo o le pulega o taavale afi. Ae tuu pea le matafaioi o le traffic, foi lea faasinotinoga o auala, tulaga o faamoemoega foi o le puipuiga o le auala o le saogalemu, patupatu i auala, i ticket, ma mea uma faapena. Ia, e toe lilifa lena e faamalosia le Matagaluega o Leoleo. A o le tulaga lea ua toe ave ia Olo, o le tulaga foi lea ina ia tausisia ai loa laiseneina o taavale, o le a le matutua o taavale, ia o le a le tulaga e momoli mai ai le feau ina ia malamalama tagata. Faafiafia ai la le mea lea e tupu, lavea mai lea, aafia mai lea, leai se laisene, saosaoa i nofoaga le talafeagai, susulu moli le talafeagai, ee pu tulou lava e le talafeagai, ia aumai leitio ua malomaloa ai le alatele. Ia ua sui foi lenei taimi i le tatou atunuu Tuilaepa. E tutupu foi augatupulaga foi lea ua latou le faatauaina le mea nei o le faamamalu o le tulaga foi lea faaaloalo i luga o le alatele. Ua i ai latou ua feola mai i le taimi nei ua faai pau. Ua i ai tulaga mai tuuga taavale i luga o le alatele. Ma ou te manatu i le Tulafono lea, e toe faafoisia uma ai le mea sa tatou i ai muamua. O aso ia, na ou faamatala i le Palemene analeila. E 1979 faatoa ou alu ai au ia e sue lou laisene, e faalua ona ou sue faatoa ou pasi. And that's how hard in those days. Yes. Matua sa tusi mumu foi lea. E sa i tatou tamai passport. Toeaina foi lea o Vaaelua Nofo. Yeah. O ina na ou alu atu i le MOT, fai lau suega muamua, I failed. Yeah. E fai mai loa si toeaina o Nofo, sau e alu faitau tusi tulafono. Ia ou sau ma le tusi tulafono faitau, faatoa ou toe sue faalua, faatoa ou au. O le tulaga la lea i e malamalama i Tulafono. After 5 years, 1985, na faatoa sue ai lau commercial license. Mea la lea o le ave loli ma le ave pasi ia ma isi 5 tausaga o ota private. Faatoa e iloa le mea tau le ave taavale ua tatau loa ona lifi lau tulaga i le mea lena. Ia, mai le faamaoniga o le mea lea Tuilaepa o lou iloa Tulafono o le auala, ou te tautinoa, e le i lavea sau taavale talu ona ou ave taavale. Aua foi lea ta te iloa, e le o palapala foi lou igoa i le Ofisa o Leoleo faapea ua i ai sata sala, po ua i ai lava se isi mea, leaga sa lelei le amataga o lou malamalama i Tulafono o le aualatele. Ioe, o le feau lena sa taumafai e momoli i tupulaga talavou lea e i ai nei, sole, e le leva ona ou toe tavai atu. Ia ua sau i le taavale lapoa ae le masani ai, ona a loa lea, tupu loa lea o faafitauli. O le Tulafono la lena na pasi analeila, lea ua momoli aloaia ai loa ma aloaia ua toe foi uma le Pulega o Taavale Afi, laiseneina ma laisene o tagata avetaavale i le Matagaluega i le fetalaiga ia Olo. Ae taofi pea ia Faualo ia tulaga o le vaaiga o le Tulafono. O le isi Tulafono analeila, o le Tulafono lea o taui o tagata e lavevea i taaloga. Ioe, tasi lena Tulafono fou ua momoli mai, ona o le mea lava la lenei, o le faataua o alo o le fanau o le tatou atunuu. Ae aafia ia ma i tulaga o lavea, injuries ma mea. Ae iu lava ina le toe taulia ai lo latou ola. Foi lea ua le mafai ona, ua end ai le career a le tamaitiiti. Ia lea la ua fai nei leaga o le faalapotopotoga lenei o le taui o faalavelave faafuasei, ua matuai faulalai lava le tamaoaiga la e i ai. Leaga all these years, tausaga uma nei, sa tipi lava le tatou tai 1% a tatou, tipi ma le 1% o le tagata e aoga le galuega. Malie. O la la ua tele tupe la e avanoa, ma ua tatau ona tatou tilotilo i le isi auala e faaaoga i ai tupe ia mo le manuia i mea lava tau faalavelave faafuasei. Na le tasi la lena Tulafono na table analeila, o le Tulafono lena mo le taui mo i latou e lavevea mai taaloga, a o mea ogaoga o tagata e mafai, o lea e faaupu o lea e faapea o ave fua le atunuu. Ave fua le. Ae o atu i taaloga po o fusuaga, po o le lakapi, ia po o le a lava, po o tulaga siisiga mea mamafa, ma mea uma faapena. Ae avatu aafia, ia na maua loa le faamanuiaga. Ia lea foi la sa fautua mai le Maota, faafefea le faifaatoaga e lavea lana iliafi. Ia, ua tamusu aka ke finau aku nge ke u faapea, ia lea foi ua oso mai foi Laauli e mai ana kama i ko. Ia ua kaakia atu. Kaakia ia se i se taimi. Ae, o mea uma nei o faalavelave, e tatau ona aafia ai. Ioe, pe te lavea le naifi, tulou lava. Ia, a la e totogi lau saofaga, pe te lavea i le iliafi, po o le a lau galuega, a o faalavelave faafuasei, e le faapea taupule. O le isi mataupu na table analeila, o le tatou identification national ID. Manaia. Taua tele le mea lea Tui, ona ua tatau ona fai le tatou ID e iloa uma ai lava tagata o le atunuu. Malie lava. Leaga ua tatou oo nei i le vaitau Tui e le mafai ona tatou toe alo. A faasoa le tamaoaiga o le Malo, ua faasoa sao lava i tagata. Ma e le tatau ona toe faia le mea lea o le tusigaigoa e le iloa po o ai oe, le iloa po o fea e te nofo ai, e leai se oe. A leai foi la se ID, e le o se tagatanuu. Ia foi, na pau le mea lea e mapu i le taimi nei na o lou ID i le NPF, e ma lou ID i le falemai. I le falemai. A o se upu le ID, national ID, ua tatau ona fai se ID lea, e te alu atu i le falemai, tasi lava lou ID i le falemai, tasi lou ID i le falepepa fanau, tasi lou ID i le NPF, ma faamanuiaga uma lava. Tai pei o le mea foi le IRD foi lele a Niu Sila. Ia, moni. E i ai uma ou faamaumauga o ai oe na e fanau i fea, o lou tagata ma galuega uma, e maua uma ai foi la ma lou talaaga, pe sa e solitulafono, pe na e aafia i ni tulaga foi faapena. Toa manaia. Ia, ma o le mea la lena lea e alu ai nei le debate i le taimi lenei. Ae o le faamoemoe lava ia o le tabling o Tulafono uma nei, ina ia vave na pasia, ia e aumai loa i luma o le tatou Maota Fono e talanoa, ia ma maua ai le faamama-avega mo le atunuu. Tai pei la o le mea lenei, o lea ua fai le penefiti mo nai a tatou tagata e i ai manaoga faapitoa. E leai ma se isi e i ai se ID. Ia, ae afai la e maua uma mea nei, e alu atu le every citizen will have a number. ID number. And that is your ID, national ID. E tai pei foi le faatusatusa po o le green card a outou. Yeah. O le faatusatusa foi le tai pei o le ID foi le feoai mai tata tui le malaga atu i ina. It could be frame up o se pe mafai foi na tulaga tulou lava e fai foi na faatulaga mo se passport. National ID. E ia maua uma ai oe ma faatulagana o information ma mea faapena. O Tulafono la na lea faataavili i le taimi nei, masalo toe lua pe a pe maea le aso a taeao ma le aso Faraile ma le vaiaso fou. Le a la le age group e amata mai le ID lea? Le a le tausaga o pe a E fanau loa le tamaitiiti, alu loa tatou. E le toe i ai se isi mea, o le taimi lava e palasi mai le tagata fou i le lalolagi, e masalo o i ina e amata mai ai i le falemai. Well, it has to be number and recorded from there. Ia ma le mea foi lea lana lea sa tatou alu lava le analog system. It's a natural system. Ia, ua fia sefulu pepe o fananau i tua tatou te le o iloa. Tatou te le o iloa. E moni. Tatou te le o iloa. Ioe. Sao lelei. O lona uiga e fesootai lelei le system lea o le a fai ma le faifeau o le nuu. Ia aua o le faifeau e fai le pepa papikema, ia ma alu le faifeau e fai le loto o le fagota o le pepe fou, ia ma le tatou fono faavae. E tele mea lelei o le fono. Tatou e foi ai tua i le Tulafono Tau Faaofi lea le toe aumai o le mea sa i la i i. Lea mai i le Ofisa o Leoleo, aumai i le LTA. O mea ia sa taoto sa i Samoa muamua. O lona uiga e fou le mea lea ua i ai i le taimi lenei o le ave i leoleo, a o lea la pei o se Tulafono e toe faafoi lava le mea le mea sa i ai i le amataga. O le sao lea? Ioe, ona o le suiga o le itu auala, ua tulai mai loa le mea lea ua ese le Matagaluega o Leoleo, ese le Matagaluega e pulea alatetele. Ia ua omai nei la leoleo o le pulega o alatetele, ua felavasai, tulou lava, tai pei lava tasi le Matagaluega e lua ulu. Ia, ua o faapenei ulu e lua, tulou lava le faafofoga a le atunuu. Malie, malie. Ua o faapenei ulu e lua ua le mafai ona malilie le mea tasi, e ticket atu foi e le LTA, a o la foi e ticket mai e leoleo. Ae a maua la le ticket na tau tuai lea, po o ai lava le ave i le faamasinoga po o fea foi collect ina uma ai tupe ia o tickets. Ia a o lea la ua maioio lenei, enforce e leoleo le Tulafono, ia ae vaai lelei e le Matagaluega o le LTA taavale ma le laiseneina o taavale, o pik o maka o paka, ia mea foi lea fees o parking fees, ia ma tulaga o le saogalemu i luga o le aualatele. E talitonu lava o lou talafeagai mo le taimi nei. Laauli e i ai foi si tala lea ua lealea mai i le tatou malae vaalele i Fagalii. Ae pau lava la o tala ia na aumai nei, na matou faalogologo uma i le saunoaga a le sui usufono a Vaimauga 1, matua fiafia lava i le toe tatala o le malae vaalele. E moi e nei sina tamai talosaga na e fausia se pa mo le manogi o le kesi, ae o lea e piitia e le sui usufono o le itumalo le toe tatala o le malae vaalele. A o lea lava e aumai le tala ua le o i ai se, ua le faia se extension o le malae vaalele pei ona manaomia, ae le iloa po o fea o alu i ai le tupe e tusa ma le Tala o le Tupe e faataoto a le tatou atunuu. E se i e faamanino si vaisua lea faamolemole. Ia, ou te iloa se taimi na afio mai pea lea o le Minisita ia Olo. Ia. E na te faamalamalamaina le tulaga o le mafuaaga ua nanau ai le tatou faigamalo e toe tatala Fagalii. O le mea muamua lava, ia vave le femalagaaiga i le va o Tutuila ia ma tatou. Mea lona lua, e matua faataua ai le malaga atu i Upolu i Savaii. Aua e alu loa i Faleolo e te malaga ai i Savaii, ua leai lava se aoga e sili lou oso i le vaa ma e alu i le vaa. Ae a alu atu i Apia, e tele lava le aafiaga o le taua o lou alu atu i Apia agai i Savaii. O le malaga i Tutuila, e na o le 30 minute ua e taunuu. Ioe, ma e augofie atu tagata tulou lava foi i le paia ia Sua ma le Vaifanua. Na ona palasi mai Fagalii taulaga loa. Fai faatau po o mea toe feosofi i le vaalele toe foi. Ia, ma o lea lava na tele foi tuuaiga faapea e le sefe, ia ma tele ai lava ia fetuleniga o mafaufauga. Ae tui, na tatou feola mai lava, e le i i ai se vaalele ua pa i Fagalii. Sao lelei lava, e moni lelei. Faafitauli e tasi, talu na tatala Fagalii i nei taimi uma. Ona o le feteenaiga lava sa i ai, o le va laga o le malae vaalele, sa pulea le Polenisia. Matua le malae vaalele lea, o le it's a Polynesian airline. Lea ua Samoa Airways. Yes, it was a Polynesian airline airport. Ia lea la ua faafoi mai nei i lalo o le Matagaluega o Vaalele, Airport Authority. O lea la ua liliu mai le faamoemoe ina ia fausia loa le tulaga e faaaoga. O le isi tulaga taua o le malae vaalele lea, ona ou manatuaga lava le taimi o Ofa ma Valelia. Ia na omai lava tama sasao mai le Air Force, land ai i Ua e vaai la, ua e silasila la i le emergency time. Ae land ai vaa tetele ia te 737, land ai Fagalii. I Fagalii. Yes, na omai e aumai meaalofa ma tufa meaalofa. Na matou tutū, taimi na alu atu e faigaluega le Polenisia, fogafa le tolu le Polenisia. Ae matou vaai atu loa, ua amata ona omai vaa e lua, la ua matou iloa e land vaa e lua i Fagalii. Faatoa uma ia Ofa. E matou vaai atu, ia ua sau loa le vaa, ia matou tilotilo ma alu ifo, alu ifo, oka se vaalele a lea la land. Lea mai ma le vaalele. Uma lelei, tu lena ae toe alu atu le isi. Ia lua lelei vaa ae toe take off foi lava i luga i ina. I le mafaufauga vaai mamao la, ua tatau ona toe faafoi le tulaga i le mea sa tatau ona i ai muamua. O le polokiki lava lea sa taamilomilo e faasese ai mafaufau o le itumalo i tulaga uma lava lea sa i ai foi le atugaluga. Ou te faataua le tulaga o le saogalemu. Ma e la ua ave le faautautaga a le Minisita ia Olo i nai aiga ia e tulalata tele, ua tatau ona relocate. Ma e tatau ona fai lelei e le Malo ni fanua ma ni mea e agai i ai, ma ia satisfy latou i le tulaga mo le saogalemu o latou, e tatau ona tapena e le Malo ni tulaga e agai lelei ai nai tatou tagata nei, ona o le tulaga o le saogalemu. Ma ou te le fai atu, se i afio mai pea le Minisita ia Olo, o la ua tapena leaga o le afioga ia Leatinuu, o ia e pule i eleele o le tatou Malo o le SLC. Ia o le tofa ia Olo, ia o ia e pulea malae vaalele, o la ua uma ona matou faasoa i le tulaga e fai ni ogaeleele i tua atu o le malae vaalele. E tua la i ai nai tagata pe toafa pe ono aiga. Aiga tonu e talosaga ai le faipule. E fai se wall foi lea ona o le tulaga i le taimi e take off ai ma le feula mai o le o afi o vaalele. Ia ae ou te talitonu lava au Tuilaepa e le i soona faia e o tatou matua le malae vaalele lea. Ua uma ona fai studies, Ua uma foi ona fai assessment, ua uma uma lava ona fai tulaga uma e test ai. E tatau ona i ai se tatou malae vaalele i le taulaga. Ia le malae vaalele la lea. Manaia. Ou te manatu se afio mai pea le Minisita. Ia, ona faamalamalama atili lea. O lau mau, viia le Atua o le a o le a toe amata femalagaaiga. Faafetai. Ia o lea lava la ua pasia le tatou malae vaalele, o le pau le mea faatalitali i le taimi e land ai ma take off ai vaa laiti ia. Tagai mai i faigamalaga a le tatou, ioe, lea pei ua faateia le matou faalogologo atu Laauli, ua taofia faigamalaga, ioe, a vaalele tuusao foi ia ma le turisi mai Saina. Se i fai sau faamanino i le atunuu faamolemole. Ia, ona o le tulaga lava o lea foi ua tele foi tala. So se mea lelei lava tele i ai tala tu. Fefe so lea. O le faamoemoe lava o si kamupani lea, ina ua omai e tatala le maketi o vaalele tuusao. Ia na omai ai lea ma le latou mau e omai e trial. E le i faigofie le convincing o le kamupani vaalele o le Hainan. E le se kamupani laitiiti le kamupani Hainan i Saina. O le international carrier a le Malo o Saina. O le kamupani a le Malo o Saina. Ae na omai la si kamupani lea na faafoea mai le tulaga o le aumaia o charter flights. Convince, faitalia latou ma faatumu le vaalele, ae sapalai e latou le vaalele. Ioe, lea la na pasi ai loa ia malaga e fa, e fa lava malaga charter na pasi, e omai e faataitai le aumaiga o le vaalele tuusao e sau lava mai Hainan i Saina, e sau ia tatou. Ia, ae omai nei ma le fa laisene na, ae faataatia atu le tatou faiga faavae ma le tatou Tulafono, e le mafai ona fa ni malaga i se masina e tasi. Malie. Na o le lua lava malaga e faataga, ona faatalitali foi lea i le isi masina, ia, ona faatoa toe maua foi lea o isi malaga e lua. Ia, o i ina la lea sa fai le tonu faapea, o le a test pea malaga e lua, po o le a se maitau a le atunuu, pe mafai ona tatou host ina le malaga. Ia, e le natia na i ai foi le auloto vaivai faapea, e le i ready tatou, e le i lava hotels, e le i lava le mea e faatafafao ai tagata, e le i ready tatou i ausiva, e le i ready tatou i fea. Ia, ae i ai lava le agaga foi lea Tuilaepa, se o le tatou oo lava i ai. Ia, e faafefea ona tatou iloa e upgrade tatou pe a tatou le o e faataitai. Ia, o lea la na test ai loa le tatou atunuu i malaga ia e lua. Ia, a o lona tolu la, e le mafai ona toe fai seivagana, o le Tulafono, seivagana ua va i le isi 28 aso, faatoa toe kiliki le isi lua. Ia, na maea loa lea o malaga e lua lea ua taofia nei. Malaga la ia e lua, na uma loa, talosaga loa le isi malaga e tasi, e sau toe faafoi atu le isi malaga lea e totoe nei leaga e tatau ona toe foi tagata. Malie. Puaga la lea ua i ai, o le faamoemoe lava o le kamupani lea na omai Tui, ina ia palasi le vaalele i vaiaso uma. Manaia. Ia maua lava at least 250 people to 300 every week for us. Ioe, ia lea, masalo se taimi, tou silasila le interview sa i latou na faamanuiaina le lua vaiaso lea na uma atu nei, e matautia le mea Tuilaepa. E matautia. Ia, o lea la ua fuafua ai loa ua talosaga le kamupani lea o le Travel Focus, le e ona le charter flight i le Malo o Saina ma le Hainan Airline. E aumai loa le tatou schedule flight. O le a le toe togi pau loa, ae o le a sau loa malaga, o le a sau loa normal flights a le Malo o Saina e through Hainan Airline. E latou te omai e service tatou. O le itu taua la lena Tuilaepa, o lea ua totoa le Hainan Airline. Leaga foi o le vaega lea o le travel agent le Travel Focus, latou e faatumuina le vaalele i turisi. Pau o le mea latou o le ave o le vaalele. Malie. A o latou ma le latou travel agent, ia, o latou na e faatumuina le vaalele. O lea la ua fuafuaina i totonu o le 90 aso e tatau ona oo atu, ua uma ona tapena laisene. Malie. E talia ai e Samoa le issue o le laisene o le Hainan Airline, ua mafai ona malaga mai Hainan, Samoa, Samoa, Hainan. Yeah. Lona uiga afai e fita le, e fika le 90 aso, o lona uiga e September. September ua tatou alu loa i schedule flights. Ia, ona faaauau ai loa lea o le a le toe motusia. Ma o le guarantee Tui. Na fefefe le kamupani o le Hainan i omai, ae le iloa po o ai e omai. A lea ua uma ona test i charters e lua ia, e le ofi le vaalele. Ia atoa ai la o lea faatoa omai nai tagata Saina e tilotilo i le tatou maketi. Ia vaai atu, ia o le palataiso le mea e le i vaai se isi i ai muamua. Na la e silasila mai e tatou ausiva o tatou beaches, matafaga, o tatou atu i o i tulaga i Vaitaele, ia Piula, oka. E maeu leaga ua pei foi lea ua masani o tatou mata leaga o le tatou home. A o le vaai a tagata faatoa mai, it's paradise. Ia lea la ua fuafua ai nei i le taimi lenei, masalo le a taoto i le agatonu mea uma mo le faamoemoe, ia, e toe faaauau malaga nei mo malaga la ua tau loa o le schedule flights ia September. Ma o le plan lena lea ua i ai i le taimi lenei. Ia, e avanoa foi la le taimi lenei, Tui, i tatou hotels uma ia sa faaaoga e 12 ma ona tupu, ma tatou matafaga ma mea uma, o le taimi lenei o tatou toe tapena. Taimi lenei o le tatou toe tapenapena aua o lea o le a mautinoa, ia o le a sau loa ia le faamaumauga o vaalele e sau lava i vaiaso uma. A o le itu taua ou te tautino atu, Tui, ia, se taimi foi leaga o la e faasolo ifo le kamupani e interview uma lava tagata na faamanuiaina i le malaga. Ioe, ae pei o le agaga lena faamalamalama i le atunuu, aua le popole, o lo o toe tapena i le tulaga e faaauau ai le faamoemoe lea. O lo o maimoaina le alii o ET ma lana faataamilosaga foi i le interview a tagata. O se mea uiga ese, na e taua mai ai le tina o ana ula 5,000, 5,000, 10,000 na maua i ula. Ia, ma le tina na faatau 8,000 na maua i le, pei o faasalalauga ia e aumai. Ua lagona uma e nei tagata le faanoanoa. Ioe. O lea e foliga mai ua faanoanoa ina ua maua le tala, ua taofia malaga ia. O le ata faataoto lea Laauli e mautinoa ai, e le o se manuia o ni tagata laiti ia le faamoemoe lea. A o lea lava e tauaimaa mai ma tauaimaa mai lo tatou atunuu, ma le le iloa, o la e manuia ai latou aiga la i Samoa. O lea e manuia ai o latou aiga lea i Samoa i le mea lea. O lau fesili Laauli, o i ai pea se mataitu matamata totoa a le tatou Malo i le sasaa atu o manuia ia i filogia atu ai ma se isi mea faaletonu i totonu? O i ai se malosiaga o le mataitu o le tatou Malo i vaega ia? Ia, ou te iloa leaga o lea e pisapisao po o ai o taofia ia malaga. O le mea sao lava Tui, o le process lea na lape ai le kamupani i le faiga o le process ina o malaga ia e fa lea na ou faamatala atua. Okay. Ona sa tatau ona siaki lelei. O malaga ia e fa, e le mafai ona sosoo uma le fa e va i le isi masina faatoa sau le isi lua. O lea la ua tapena ai nei, o lona uiga e le toe auala le mo le malaga charter. O le schedule flight ua tatau loa ona apalai. Ia, a o le itu taua, ua lava malaga ia e lua, se test ai tatou. Po ua lava le tatou tapenaga ma mea uma. O lea la ua matauina nei, ia ua tatou lava tapena. Ma i ai lava le tulaga o lo o ua, na maea nei le fono a le Kapeneta, ia saunoa foi le Afioga i le Tamaitai Palemia, tautuana le mea lea, ia fai lelei le process ia taunuu. Ma o lana faatonuga lena na fai mai nei ia matou ia toatolu lea e aafia o le turisi, o le malaga o le tagata tafafao maimoa mai fafo, ia o le susuga ia Ole ona vaalele, ia ma o le oloa auina atu i fafo, tatou Export Authority. Aua o lou aafiaga tele o le mataupu lenei Tui, o tatou oloa e auina atu i fafo. A alu le vaa lalo e ave ai ni tatou oloa i Saina, e oo atu ua pala uma. Leaga foi e 3 masina faatoa taunuu se talo i o. A faapea foi o se niu po o le a lava, a o lea tatou te talanoa, 10 itula ua taunuu le faamoemoe. Ia, po o le a lava po o tatou i'a, aua o lea ua lua tatou fale i'a, e tele le ana o le vaa lea e mafai ona ave sao ai le export mo Saina e tele ai nisi tupe maua mo le tatou Export Authority. Ia, ma o lea ua faamatala o le aso na aumai ai le faatonuga a le Tamaitai Palemia, ia, outou tutuaai lelei, ia sao le process. Leaga a sese foi, ia ona tuuai foi lea faapea o le Malo lea ua tulai ai le faaletonu. E i ai lava lape o mea faatoa amata Tui. Malie lava. O lea faatoa tatou o e test. O le taimi muamua lea o sau se malaga sau mai, sao lava mai Saina i nei. Ia o le itu taua, ua mafai ona tatou faia. Faafetai. O le mea matautia Laauli e tupe le alu i fafo. Ioe, o le alu atu o le turisi i totonu, maua le tupe a le atunuu. O le alu o le vaalele i fafo, ave ai a tatou oloa. O le mea matagofie lena. O i ai eseesega o Saina i le faitau o le atunuu. O le tulaga o Saina ia ua atu nei, o mo mea o tagata tafafao. Tagata ua leva ona galulue ma faaputu a latou tupe, e i ai le taimi e o ai e tafafao. E le pei la o isi Saina ia na vevesi ai le tatou atunuu, e o atu faatoa taunuu atu i Samoa, ae o atu i passport Samoa. Ioe, pei o le isi lena mea o lea na tele ina na gugulu ai le tatou atunuu. Ae o le o vaa ia e lua Laauli se e tautino mai lava i le talatalanoaga. Afai o tagata e 250, o tagata foi ia toe feosofi e le vaalele toe foi i vaa uma ia e lua. Ia, o tagata uma ia na omai, Tui, e ese uma le category o latou. Ia. Ma o tagata foi, tena ua e saunoa malamalama, o tagata e omai e tafafao. O tagata o la e fai a latou pisinisi i le Malo o Saina. E le manaomia foi le latou nonofo i inei tai pei o isi Saina foi ia na omai i inei tafafao, tafafao te i au maua le passport, fai le pisinisi i inei. Le vaega lena lea na tatou pisa ai. Ia, moni. Ona ua omai le aualii lena, fao mea a tagata Samoa, tulou lava. Moni. Faleoloa ma mea uma. Na mafua foi la na tupu le mea lena. O le faatamala lava o le tatou Malo i le faiga o faiga faavae. E puipui ai Samoa mai tagata ia. E tatau ona faapea, o mea ia e mafai ona outou omai e fai, o mea ia e sa ona outou faia, o mea ia e fai e tagata Samoa. Ae pei ua tuutalaloa lava, ua omai lava le aualii ia ma latou tupe ma omai ai ma fai faatasi atu ma isi mea sa tatau ona fai e tatou. Ia. A o le category la lea ua i ai nei tagata nei ua omai, they are visitors. Ma o tagata e omai e fia taeele, fia taumamafa, experience, ma mai mo le lanu lauava o le tatou atunuu. Ou te tautino atu Tui, a se i molimau uma tagata nei na faamanuiaga. Ia. E o le au fai mea taulima, Ia. o le au handicrafters, o le au faatau niu, o le au faatau esi ma kuava ma mea uma le maketi, na Alu. matuai fulu. O, kaukia le Ioe, mo le uluai taimi nai tatou tagata. O le tele o le faamanuiaga, o o ia i Piula, ua faatoa taeele lea o ni tagata se 250. I le vai. I le vai, vai faamalu. O nei tagata uma, e tai $10 e totogi e alu i totonu o le. Toe faatau uma ma mea taulima nai faifeau, o ili, o ie tie-dye, o pulou. O tuai i Lalomanu, e le fai atu sau tala. Faatoa oo foi lea o lena vaega uma i nā mea, o le paka uma, uma pia, uma faguinu, uma vai o le. Ia, ai o mea ia e tau o faamanuiaga alii. Ioe. Ae faaiu la le faamoemoe o le malaga, o le aso mulimuli lava, o le aso Sa. Ia, na ou fautuaina loa lea o le tatou kamupani, Vaatuvai, Samoa, e i ai lana tourist i le aso Sa. O lana tourist, o le o le lotu. Aumai uma latou malaga, kou te o kou te lolotu. Manuia ai foi lena ekalesia. Ioe, Tui, o le mea lena na fai. O uma pasi nei 15, tai 20 tagata i totonu, tofu ma le falesa na o i ai. Ia, na o atu loa laia vaai i tatou pesepesega ma le harmonize masani a tatou. E ofo foi latou. Ou te talitonu, afai na i ai ni tagata talitonuga ese sai, e oo ua kerisiano uma le aualii ia. O lau lea, o le mau, o le mau, na oo mai le faafeagaiga a le worship center. Ua iloa foi le tatou lotu worship center, e fai e latou valaau. Ia. E le i ai ma se saiga gogofo i lalo ga uma i luga o le valaau. E tusa pe na savali le malamalama le isi saiga e te aua pai ai le Agaga Paia a. E mai la lau tala, ave foi le mea le aualii mako aulotu i Alamagoto. Ia, ua o nei tamaiti i luma e fai le aoga foi le aoga Aso Sa. Sole. Ia e laga atu sisiva faatasi ma tamaiti i le aoga Aso Sa. Ia, o le mea la mulimuli, ua oo mai loa le taimi foi lea o le a o ai le sene. Ia, o lau lava sene masani o le $100 Ia. E te iloa, faatoa oo lea o se matou sene i se 1000+. Ina ua vaai mai ua sei lau $100. Kau fai $100 uma le kegi uma le ikua ko au. Ua sau matou fai lau kusi mai soli. O le tala faasolopito lenei o le ua oo le tatou sene le 1000 mo. Ia, ave ma le latou meaalofa. E $1,000, $1,000 mo le au o le ekalesia. Ia e 500 le faifeau. Ia ma le isi 500 mo le atinae o le ekalesia. Ia o faifeau uma, o falesa uma la nei e 15 ma ona tupu. Ia, o le aofaiga foi lena o tupe, ia, 15, tusa e 15,000 i le Aso Sa. Tusa e 30,000 le tupe a le ekalesia eseese uma na maua i totonu o le 2 vaiaso. Ioe. A o le faamoemoe lava lena, a uma ona tafafao i le tatou atunuu i le vaiaso atoa, ae faaiu lava i le lotu. E faaiu lava i le o mai e vaai, ia, na ofo le tatou malumalu. Tatou malumalu foi i le Cathedral i Mulivai. Mulivai. Ia toe vaai le tatou malumalu fou i Lepea. Lepea. Ia ma vaai, o tatou, e oo loa le Aso Sa, sa vavali uma tagata e fai le worship. Ia. Ia, ma le tulaga lelei lena ma le matau, ua tele le latou sao i le omai e vaavaai, le o Samoa o le atunuu kerisiano. Ia, e te silafia foi Laauli, pei o lea tatou te faitau lava ia Saina e le iloa Iesu. Ae le iloa pe na iloa atu Iesu i Samoa. Ah, who knows? Le iloa po o le malaga lea foi. E le fou, e le fou Tui. Ina ua omai a Mau, a Hongi, a Vui, a Tiu, a Joy, o ai uma, o ai uma Saina na omai muamua. Na omai ma le latou talitonuga faa-Saina na. Ia lea ua liu kerisiano mai. Ua faailoa i le suafa o le Tama ma le Alo ma le. Ioe, ua e pe kele o le aualii e loku pope uma le aualii i Saina ia. Ah. Ioe, tulou lava, faataitaiga. Na sau a Mau i nei, Chiang Mau, tatou talanoa la, ia o fea la i ai? Ia ua silasila na e le i alo o le toeaina a Mau. Ko Misi. O Soi, ia o ko Misi. Tama uma, Andrew, ia o Teina Severino le e fomai i New Zealand. Ia. O lea toe tagata Saina la, ua tagata Samoa tagata. Sa. Ia, atonu o lea tau foi lea faapea o le half blood, Yeah. o le first generation, o le half, ona o le tama le Saina ae tina le Samoa. E oo mai ia latou whanau, ua full blooded. Faamalie foi i le aiga le tau. Leaga o lea tau faamalamalama le tulaga. Faamalamalama. O fea la o le a tatou toe tauesea ai nei tagata? Ia. O fea, o fea, ua tatou vai uma, aliki. Ia ua silasila le mea ua oo i ai le fanau a aliki nei. Tulou lava foi i le tauga o le afioga ia Magi Westerland. Ua latou taitaia le atunuu i le economically developed. Ua silasila, o le toatele o fomai, ia o lena, ua ave i le Palemene, a Leong, o la e saofai ai le faleaiga Samoa tele o Pinaki. O fea sau ai? Ia o i. Ia alu atu ia Lee Hang, tulou lava foi le susuga ia Niko Lee Hang na uma atu nei, a him. Ua le isi tala o latou suafa i totonu o le tatou faalagamaya. A o le tulaga lava ia e ala ai foi ona tatou le fiafia ai, e le faapea e lelei uma foi. E i ai foi le aualii e aumai faakomikomi. Le aualii la lena e le tatau ona le tatou le toe faatasi. Le aualii lena e tatau ona toe faafoi pei o le mea mataafa lea na fai. Na ona toso mea o le vaa e toe lau. Ah, tauli matagofie tele le vaega lea o le tatou tua ua tagai ai. Ae te silafia foi, so se mea lelei lava e le nofonofo lelei ai le fili. Pau lava o le mea taua, o le tatou faamalolosi o lo o maua le lumanai manuia o Samoa, e ui lava ina faifai mai le lalolagi, ae tatou te talitonu lava o i ina. Vaega mulimuli lava o lau fesili mo lau Afioga le Minisita. O le vaega foi lea o le ausaili, le ausuesue faapitoa, ia po o le forensic audit. Lea foi ua aumai faamatalaga e fai mai o lea e taoto le tino i tupe, ioe, e faaalu i le forensic audit, a o lea lava e le o iloa po o fea o fai ni galuega a ia tagata, a o ai foi ia tagata. Se i e faamanino, e lelei lava lou fesili atu, ia ona e faamalamalama lea mo le faafofoga, aemaise lava i latou o la e malamalama, ae mumusu e malamalama. Lau Afioga faamolemole. Ou te iloa lava Tui o le O le tala a le tai ma le usoga ia ma le laufaleaina e le faaumatia, e le faaumalia. E pisa lava i latou i tulaga o mea faapea. Pau lava lea o lau tuualalo, ia ia i latou foi o faapena ona saveu pea le filemu o mea ia taufai, lava mai le onosai. O lea faatoa 2 tausaga o le tatou faigamalo. E tele le galuega, e le se tamai galuega. Ioe, Tui, ou te tautino atu e atonu na tatou expect-ina ia galuega tatou atu e faaleleia. Malie. Ae taunuu atu i totonu, e tele mea e tatau ona faaleleia atili. O a ni mea na tau atu o la e lelei faaauau, a o a foi ni mea na tau atu o lea e faaletonu, o mea la na e tatau ona toe fai. Manaia. Ioe, o le itu taua o le tautinoga, e le faigofie le savaliga i mea tau tupe. Leaga o le tamaoaiga o le atunuu e utiuti. O le pau o le mea lea tatou te ola i le taimi lenei, o lo outou alofa tulai mai i ina, tatou remittance, o le tatou tiute, ma le tatou tax. Pau na o mea tolu lea tatou te feola i le taimi lenei. Se mea tau export, leai se mea o lea tau feula atu nei, ia mea ia, lea tatou te taumafai, lea faatoa tau taunuu mai tatou malaga tuusao o mea tau turisi. Faafetai. Ia, o tulaga i isi tupe fou, ma isi atinae fou, because we need the new money, the new investment, the new people. E o mai e tautua le atunuu, ina ia maua tupe fou. Tai. Ona i ai loa lea o le mea lea, pau lafoga, pau tiute, pau uma mea na, ona ua i ai punavai fou e aumai e fai ai le atunuu. O le tulaga lea i suesuega faapitoa, Tui, e le taofia. Tai. Leaga e tatau ona fai. O faafitauli ma mea sese sa fai, ma latou na faia mea sese, e tatau ona suesue. Suesue. Ina ia aua ne i toe tupu. O la ua i lima nei o le Tenders Board ia kamupani e lua. Tai. O la ua taofia o kamupani nei, latou na lau mai e fai uma suesuega o faafitauli uma lava nei na tutupu. I aiaiga ma konekarate na fai auala sese ma auala piopio. E le faapea la o se tuliloaina o se tagata, e leai. O tupe a le atunuu, e tatau ona vaai lelei ma faamaoni lona vaaiga, leaga o le afu o le atunuu. Aua ne i toe tupu le mea lea, Tui. A tau loa mea a le Malo, o mea fai tele, e le kea se isi i ai. A gau a gau, a gaoi a lea gaoi, a fue fue a le taga a lea alu. E le tatau. E le tatau ona tatou toe lagona le mea lena, o le ola faatautala ma le ola soona fai o le afu o le atunuu. Lea la e faasaosao nei i le taimi lenei. A o tulaga lava ia o le faamoemoe, o le tali, Tui, e vave ai le foia o upu ma tala ia e fai. Tatou o atu i totonu e tauave le Malo e 1.2 piliona le aitalafu. Ua nei, la ua taoto i le 800 miliona. O le a la le fuafuaga o le mea lena? O le faautautaga tatau ina ia faasoasoa lelei tupe a le atunuu. Malie lava. Taofia ai atinae, lea ua e vaai mai i le alu, uluai seleselega, talo mua, o mea o lea ua uunai ina ia lava meaai i le atunuu. Lava mea aano, lava mea lelei, ma lava mea e avatu ai le tou taumafataga. Tui o lenei lava te faatali mai e le iloa po o afea e avatu ai. Aisea? O lea e tau faalava le taumafa muamua i le atunuu. E na tatou apa loa lea i fafo. O lena e oo mai Amerika le 6 miliona moa e aai ai Samoa i inei i le tausaga. E le itiiti ifo le 70 i le 80 container 40 futu i le masina o lea e aai ai Samoa. A o le moa mai ina. O lea e tau mai nei e tatou faganamoa ma tatou fuamoa. Ia aua ne i toe alu atu le 100 miliona lea e avatu e faatau mai mea na e aumai ia matou i inei. A ia lava lafumoa ma mea uma lea tou te silasila mai. Ae pei o le tulaga lena i le aotetelega o le taumafaiga o le tatou Malo, ia o lea lava e alu le galuega, 24 itula, 7 aso o le vaiaso, e le o malolo le Malo ma le Kapeneta ma le Afioga i le Palemia, faataavili pea. A o le onosai ia Tui, se o lea e Malo. Le onosai matala. Malo. E le tate O le mea na e fiu atu e tafana atu lau susuga. Ia le vai atu na e faasolo ina e laitiiti ma ioe, malo, e faamanuiaina lava. Ae ou te manatu Laauli ona o le ta taimi. Ia, faafetai. E i ai le na afatia si o ta motu. afatia ai si o matou nuu, ia ma lalo o Faasaleleaga numera 5. Ae sau le tala le foi na fai ma taitai o le atunuu, a na matou toe manumalo, e le tupu mea ia i Savaii. Ioe. Ia, ua ta fia fai atu lava se tala, ia ae taoto ia o mea o le ai e le matagi e maumau ai le tatou taimi. O le mea lea na tupu Tui, e le o se mea e fau e se tagata, o le mea na tupu mai le suiga o le tau. O le timu, o le timu o mea o suiga o le olaga ma mea o lo o tatou i ai. E le faapea o se mea e tupu se faletalimalo, ia pe tupu faatupu se faigamalo, o suiga o le tau. O mea tatou te le pulea, o mea a le Atua, ma mea tutupu i le tatafe o vaitafe ma afā ma matagi. Ia, a o lea ua tapena le tatou Malo. E le i i ai ni aso, o le aso lava na tupu ai, na i Savaii ai le Minisita o Galuega, faatulaga uma lava. O lea foi ua taunuu i lima o le Kapeneta le value atoa o le mea na faaletonu. Tau faatonu i le aso, o loa e tapena mai le auala e fix uma ai le mea la i Savaii. La ua action tatou. Ia, e le afaina ia le tagata o lo o faatuputuputala tala ma faasese tala. E le maumau ai le ta taimi. E le maumauina ai le ta taimi i na mea. Ae o avatu ia ona ou te alofa atu e nofo ae Olo e i ai le ta polokalame e mulimuli mai. Ona manatu lea, e leai lava se isi mea e tele ai le ta talanoa, o le tasi lava le miliona poloketi. Lea la avatu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e te talatala mai ni tulaga ua oo i ai le tatou miliona poloketi, ia ma e saunoa ai e faauma i ai le ta polokalame ma le faaaloalo tele. Faafetai. Tui o ananafi na fai ai le fono a le Komiti Faafoe lea ou te i ai. E toafa matou Minisita e i ai. O le Taitaifono le Afioga ia Leota, Minisita lena o le miliona. E i ai ma le Minisita o Tupe ma le Sui Palemia ma le Minisita o Fesootaiga, ia ma au. O ananafi na faailoa aloaia ia Samoa, toe lua itumalo faalogogatata lea e totoe. Toe lava o Lepa ma le itumalo o Faasaleleaga numera 5. Toe pau na o itumalo e le i oo mai. Toe o le tama ma lana uo. Toe o le tama ma lana uo. Ae le o mapu ai le matou komiti. O lea e ave le avanoa. O mai faamalamalama mai po o fea na ave i ai tupe. Ioe, ona faasaosao lea o le tatou mataupu. Ae o le isi 39 itumalo ua maea lelei ona tapena. Ua uma ona ave i tua le 200,000 fai ofisa, ua i ai tagata faigaluega, ua uma ona ave i tua le 150,000 e faaauau ai le faaauauga o lenei tausaga, ua uma ona tala i tua le 425,000 muamua, ia ma le 425,000 mulimuli e atoa ai le miliona muamua. O le itu taua la ma le itu lelei Tuilaepa, ua see i maomalie le faatulagaga o le poloketi. Sa tau faapiipii ma tau faufau po o fea sao le alafua e alu ai. E lea ua e silasila mai, ua matua feaveai iliafi, uilipaelo, moavao, to'i sapelu, samala, pauaea, faleie, o so o se ituaiga mea eseese. O lea ua e silasila mai, upega fagota, pa fagota, povi, mamoe, ua alu i tua. O lona uiga Tui, e uma atu le tausaga muamua lenei, ona tatou tilotilo loa lea, o le a le fua lea o le a fua mai i le isi tausaga. A lea foi o le a, e ta loa Iuni, le tausaga, e uma loa Iuni i le tausaga lenei, ona maea loa lea o le miliona muamua. Ae toe fiki ai le miliona lona lua. Ua e silasila mai. I roll over. Ae roll over. Ia, sorry. Roll over itumalo, itumalo faalogogatata ia. Faafetai tele lava, sorry. E le mafai ona tuulafoaiina. Leaga e le avea le faalogogatata o le sui usufono ma le Taitaifono ae valiano ai le itumalo. Malie lava. A lea ua momoli le feau, faamalolosi mai, faamalolosi mai. A fai loa ae le toe gafatia e oulua ia Taitaifono lea i le taimi lenei o Lepa ma Faasaleleaga 5, ona sui loa lea o Taitaifono, ae aumai le komiti fou e fai le mea lea ia taunuu. Malie lava. O le faaiuga lena lea ua matou oo i ai. E uma loa le vaiaso lenei e le i aumaia se tali manino i mea na avatu e le komiti, tali mai po o fea ua ave ai tupe ia. Ia ona faatoa faamanino loa lea o le tulaga. A o le lautele ma le mea ua oo i ai le polokalame Tui, viia le Alii. O au ia ma lou itumalo, o la ua taunuu i le matou tuufaatasiga o aiga taitoatasi uma i lou itumalo e 500 aiga. Ua tofu ma pauaea, samala, pinispa, paelo, fao, la ua taunuu i o latou lima, la ua tau fai tatoso pa aiga. E o pa povi, pa puaa, pa e tapena ai tulaga o puipuiga o mea fafaga ma mea faapena. E le i tupu lea mea faapea Tui muamua. Never happened before. E uma loa ona tatoso pa alu loa ma asiasiga. E le i tatau ona lalo ifo le 5,000 tiapula pe 3 pe 1,000 taamu, e faapena foi manioka ma isi mea toto ava. E alu faasoloatoa le replanting. E ma o le tulaga faagaeetia lena i le taimi lenei, ma e i ai le talitonuga e uma atu le 3 tausaga o le poloketi nei, ua tatou vaai loa o le a fau ma soloi le taumafa a le atunuu, ma maua ai loa le avanoa, ia na o le faatietie atu ai i tatou vaalele ia ua omai. O lea foi ua taunuu mai le isi vaalele e sau mai Tutuila e tau o le Asia Pacific. Okay. O le Asia Pacific e afe mai i inei, ona avatu loa lea i le vaalele, e le toe taumafai atu outou mea ia o le a taumafai e avatu, e avatu i le vaa lalo, e umi. E oo atu i ina, ua limulimua tulou lava. Malie. Ua ulu ma talo ma mea, a o le vaalele lea e 4 itula ua taunuu i Honolulu. Okay. Vaalele lea e aumai uma ai le uta talo tele, e le uta e meli tele le Asia Pacific lea e sau e puleaina e le kamupani Hainan, Huanan, le i inei i Samoa. E oso mai la i inei le vaa e piki atu le uka i'a a le kamupani lea, e ma avatu ai loa la ma tatou Faafetai. Vaalele. Ioe, o le tulaga la lena e oo atu ia te outou, o la e felesi. Sa tele faatali i le 3 vaiaso. O tau atu le vaalele, e oo atu i ina ua lusi le taste, toe lusi le quality o le oloa. Ia, o le tulaga lava ia, Tui, le tulaga laulautetele, e pei ona ou fai atu, e tetele suiga ia ua faasolo i tulaga tau faafetauaiga. O le mea taua, ia lava meaai i le atunuu, taugofie, gafataulimaina. O le moa lea ta te talanoa ai pea, le moa lea faatau mai i ina. Felesi, felesi le meaai. O le a fai a tatou moa Samoa, le mea na tatou masani ai. Laauli, faamolemole lava e te le i pai le. E i ai si au uo lea e sau mai Manua. O lea e faapea lana tala, e i ai le lafumoa, o lea ua fai lona fanua, o le lafumoa e alu atu i Samoa Tutoatasi. Ua oo i Tutuila faamanuiaga ia. Ua ave. O moa ia ua faafofoa e tatou i nei. Ua uma ona fai le poloketi tele lea a Saina lea e fai i le taimi lenei. E tatou te o e toe promote le moa taaloa. Ae fai lelei la pa e tausi ai. Ona aumai loa lea o fuamoa e maua mai lava i le feusuaiga masani a le toa ma le matuamoa. Ona aumai loa lea o fuamoa na ave i masini lea i nei e tau o incubators. E 1,000 fuamoa e mafai ona faafofoa i le taimi e tasi. Taimi e tasi. Sorry. Ioe. Ma e le i lalo ifo o le 10,000 tamai moa. Ua uma ona tufa le atunuu. Ona avatu loa lea tausi moa ia, ina ia maua fuamoa e tele, ma toe lau mai, e toe faafofoa, ina ia maua tamai moa e tele, ma tufa atu lava i le atunuu. A matutua la moa ia e tau tuufua, ona faatau loa lea i le $20 i le $30 i le moa Samoa. Le maketi o le moa Samoa. E ese la ma le moa lea e aumai ina ia outou lea e tau masalomia foi. E te pei o le tatui, tatui le moa. E tatui, tatui e oo atu na pe se tele o se a. A o le moa a tatou, Tui na te silafia, o le tatou moa e tumu i na o maso, maso, maso. A taumafa le moa Samoa e te le taumafa se mea lololo na o le u'a, u'a. Sao lelei. Moni. Io, ia na la na e vaai mai, ua aumai, ua aumai e Saina le mea ma mo le masini futi moa. O atu sau, o sau ata o le masini sole. Ioe. O kama nga kongi e le vaivele kongi kongi sau ua mamā uma. Ah. Ia, ua uma le tatou mea foi le vaitau ia, a kuli mai le moa a le aiga i le pito lona tatou moa lea kuli faatasi uma le moa. Kau lavevea tagata i le tauaiga o nai mea. A kuli mai le moa a le aiga la le na tuu ai tatou o faatasi uma e kuli le moa. O lea la ua fai lelei tatou pamoa, e le o toe tulia ni moa. E te alu atu lava milimili ma aumai leaga foi o lea ua fafaga lelei nai mea ua lalata. Ae pei o tatou e ku, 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 ku. E, o le olaga lena na tatou sau ai, o le taimi la lenei Tui. We have to replace how much import of chicken we are buying for the nation. E 100+ miliona le e avatu e faatau mai moa nei le tausaga. A o lea tatou te nonofo, e mafai ona fafaga moa i inei. Ma pulea tatou, o lea tatou te iloa o lea e aai penu ma mea lea tatou te fafaga ai. Ia o le mea lena i ina, ia ou te le iloa po o a. Ioe, e pei ua tau faaeteete foi la ta ai le moa i nei, ioe. Ia ua sau le moa, ia pei o ka vaai ia Arnold Schwarzenegger i le tele o le, i le tele o le moa. Ka ke tau fefe ai. Ia, Ai ai ala nai moa ia pei o tatou moa. Pei o moa nga masomasoa moa. Ia, sorry. Ae Ke faafetai. vaku, le vaemoa le mai ia outou. E toafa ka ke taumafa e le uma. Ia, ui o lea, Tuilaepa, faamalulu atu leaga Ia, ua tau ia. ua alu le isi polokalame. Ae momoli le agaga faafetai i le ta polokalame ma le ta faasoa i lenei afiafi. Faamalulu atu foi Samoa i se upu foi ua laavale, ia pe le tautamalii. Ia o le tautalitaliga lava o fesili faigata Tuilaepa lea ua aumai i le tatou polokalame. Ae faafetai le maimoa mai, faafetai foi le silasila mai, ia tulaga foi i tatou paaga ma uo ma e masani. Faafetai le tatalo mai ma le tapuaia o le tatou faigamalo. O lo o manuia mea uma. E ai lava se faiva e oo foi ma se leai se maumau. Ae tatalo pea i le Atua e faatonutonu folau le matou vaivai ma le faatauvaa ina ia manuia le atunuu. Faafetai foi le tapuai tatalo le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia, o lo o see lava i maomalie mea uma le tatou taumafaiga, o lo o fai foi ma tatao le moa o le ama. Tulaga foi sa i ai le faamanatuina o le tatou 60 tausaga, ia, sa faamanatu lava taeao le suluia o Samoa le malamalama. Taniu feagai ma le ata, Faleu ma Utuagiagi, Malaeola ma Nafoaga. Ia ma isi taeao e fia o Samoa i le talalelei. Ae manuteleina lenei afiafi Samoa ma lau faafofoga mai. Tatou toe feiloai foi i le aso Lulu a sau nei i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae alofa uma atu i uo ma e masani si ou itumalo pele, Salalau i Amerika, le lalolagi atoa, o lo o manuia mea uma. O lo o manuia mea uma. Faamanatu atu, tulou lava Tuilaepa i le matou aiga sa Polataivao. O lea e fai tatou saofai nei i le aso Lusu. Vave mai e fai le tatou saogamea, fai matai o le tatou aiga. Ua faaleo atu i luga i i e le toe i ai se isi taimi. Ae manuteleina lenei aso ma galuega o totoe, ia faasoifua ia ma ia manuia le po. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Minisita, faafetai ia o le uso ta uso atu lau Afioga i le Minisita, faafogafoga mai foi lo outou aiga sa Polataivao, ia lena ua outou faafogafoga mai, o le manaomia tele la outou fesoasoani i feau tau le aiga. Ia, ae mo le taimi nei lau Afioga i le Minisita, ou te le selu atu. A ia taga faatumu e le Atua le loto tele ma le finafinau, le mo oe ma lou aiga, ia ae mo Samoa ma le lautelega o le atunuu e pele ia te oe ma tatou uma. A o lenei afiafi, ia e nofo ai Olo, o le ala lea, ia ou te manatu tatou e feiloai i le vaiaso fou i le alofa mai ma le pule faasoa o le tatou Matai. Alofa atu ia Tapuala ma le tatou polokalame, matamata foi pe a Alofa atu Tui, alofa atu foi ia Soifuaina. Ia. Ia manuia le afiafi. Soifua ma ia manuia. Ia Soifua. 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 Ia. Ia, e a Samoa. Ia, ua uma ai foi ma lau tautua i lenei afiafi. Ioe. Ou te manatu, ia, o le tatou polokalame lea ua outou faafofoga, o le a faaavanoa mai lava le avanoa ia le taimi o le afioga i le Minisita, ia aua lava le tautuaina o lo outou paia ma lo outou mamalu i aso lua taitasi. Lona uiga e uma lau 4 itula muamua o lau polokalame masani, ia ona ou alu lea fai sina ipu kofe, ia ou toe, ioe, lotulotu mai, faigata tele outou sole. Faigata tele ona faamalie le atunuu e alii. Ioe, ae tatou faalagolago i le Atua, ia e avatu le malosi i ina, malosi ia te au, malosi i le afioga i Minisita, ia ma nisi o Minisita, ia lea foi o le a toe, ioe, auauai mai, ia e tau avatu le iloa ma le silafia o le tatou atunuu i mea tonu ma mea e ao ona gata ai lou silafia ma lou iloa, ae le tatou te le faalogologo ai i tala feaveai a le matagi. E lelei lava le tatou faalogologo manino lava ia i latou o lo o tapenaina, ioe, ma lotea meatotino a lo tatou atunuu, o i ina e sau ai le maninoga atoatoa. A o le tatou faalogologo i tala o le savili, ia ma tala feaveai ma le au le mafaufau o lo o, ioe, ioe, tatou aloese ma na faiga. Ua ou manatu foi ua tau le maumauina lou taimi ou te fesili ai i le Afioga i le Minisita i mea le aoga, i mea e le maumau ai lou taimi, maumau ai lou taimi, le maua ai se mea aoga a tatou. Ae lelei lava le tatou talanoa i mea e puta ai le manava o tatou, ioe, ma maua ai lou silafia ma lou iloa. Ae ua ou manatu Samoa, o le a ou tuua oe i le taimi nei. Ioe. Lava foi lea o lea ua ou vaai atu 5 e tea ai le 12, ia ua lava foi lea, ioe, taeao foi ou te toe usu i le aoga, ia vaai ai, e fagota i tai e lua. O le mea lea, ia manuia tele lenei vaega o le afiafi, Samoa e le atunuu faafogafoga, manuia le feagai ma galuega, tatou foi i Samoa ma Niu Sila ma Ausetalia e le i tuua aoga, matou i inei i Amerika, ia lea ua tele ina tuua aoga a fua mai lava i le aoga pito sili ona maulalo, ia seia paia Iunivesite tetele o lo o ua i ai le taimi o tuuaga o aoga ia ma le summer break. Ia, e faamanuia tele atu le auaunaga mai Amerika, mai ia te au Tuilaepa, faafetai Liosua, ia mo oe Samoa mo le taimi nei le tatou faigamalo. Faamanuia le Atua i taumafaiga uma i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, o alii ma tamaitai o le Kapeneta. Ioe, tatou agai ai pea i le alu o lo o i ai. O lalo lava e saili ai malo. Tatou taoto ia le pola e motu i tua. Ioe, e le mafai ona tatou control ina ia pe faatonutonu folau mafaufauga o le tagata taufaaleaga. Ioe, fuli lava latou e fai le faiva o le taufaaleaga, fuli tatou e fai le faiva o le atinaeina o Samoa, maua ai e tatou le mea lelei. Mo le taimi nei, ou te faatofa faasoifua atu Samoa. Manuia. Soifua ma ia manuia. Lo tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i nue mamao. Tama Samoa sauni mai viga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia lo tatou nuu ia manuia. Te saili mea e manuia e te ulu ola. Ia talosia.